بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ d yessmatneɣ d imḍafan-nneɣ. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi uma Sufyan, nhar-a d retnayen. U dayes ijj n ssuq di Arrif-nneɣ icnan icewwan. Ssuq i xezzam rxu, ssuq n Uzɣenɣan. أحد أقرب الأسواق i temdint n Nnaḍur, maci d ameqqar ɣer bda. Ssuq yudsen i temdint n Nnaḍur. Nhar-a d retnayen waha, taswiqt, walakin maɛlic, zzum ngi ijj n jawla in ca Llah taɛala tecna, a naḥaḍ ɣa iḥuriyen, a nexzar ma din ca iḥuriyen ma lla, ssni a neɛdu ɣa lqiṭaɛ lbeldi, ssni a neɛdu hima ɣa ijj n ssiyid iznuza taẓemmit tecna, iwi-x-d xas nhar-nni ɣa haddart, teffeɣ-ayi-d lemliḥ, nniɣ-as ḍaruri, a xas arzuɣ, ad carkeɣ ak aytmatneɣ irezzun taẓemmit, ad tt-qqasen, tettfuḥ, zeɛma ṣṣaraḥa waha, sɣiɣ-tt xas, teɛjeb-ayi, nniɣ-as zid, ɛla barakat Llah, ra d aytmatneɣ kisen tcarkeɣ. Walakin qbel i ɣa nehwat, wa tettum ca, tejjem ijj like, d ijj commentaire icna, maci d ameqqar ɣer bda ɣi ticnɣana, ḥuma nkemmel ɣer zdat, u yalla ɛla barakat Llah. Xum aytmatneɣ da nteddi deg Uzɣenɣan nhar-a, wa d bu ca iḥuriyen, min zi mayemmi ttujjar iǧǧan meɛrufin, maci d ameqqar ɣer bda, wa d usin ca, u d ijj n ɛadad d ameẓyan, ctwa tweqqaɣ bila d afeɣ ktar zi yamma, walakin ssuq aqum qad xezzam dayes. Tuma tɛuma, nhar-a ssuq itban-ayi-d. سفيان، السلام عليكم. Maci tjida beɛda mliḥ, mliḥ. Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Ssuq nhar-a taswiq. Ktar si teswiqt. Ṣafi ttijara wa suqen ca nhar. Drus tidan i tatiwa. غير معروفين. غير معروفين, drus waha. U maci tufiḍ dinna ssuq beɛda uɛawed, wac dinna? Iwa yeǧǧa cwiya ssaɛa, ttaman yeǧǧa, twari ma. Ttaman ɛad yeǧǧa. Xa mawjud, maca ttaman yeǧǧa. Ttaman yeǧǧa, ṣaḥiḥ. Iwa beɛda ssaɛa mliḥ, beɛda twari. Illa lemliḥ yegga ttaman, ɛumar, cek xaẓri da. Ttaman zi 450, tqeɛɛed, zi 400 tqeɛɛed. Aḥuri ameẓyan seg wass-a yegga ttaman. Yegga ttaman, hada yeɛdu ttaman. Aḥuri ameẓyan, aytmatneɣ, yeɣra. Qran uxa yegga 400, 500, hadi yestahǧi. Ɛafiya. شنو هو ملاقي 500,000؟ Cḥal yegga lbaraka? Melyun, cḥal? Melyun u 50 alf. Iwa, ɛuma xu lḥaǧ tameqqrant, am waytma nraxu, melyun u 50 alf, kcina s tnayen. 550 yestahǧ. Walakin aḥuri amezdag, neccin is neqqa yestahǧ. Qabayel. Ɣef mani ɣa tqarbeḍ, am waytmatneɣ, qabayel. Cḥal ɣas di lɛumur wanita-ti, d isem? Ha? D atni ɛuma qa wanita-ti, d atni aytmatneɣ. Ɛam u 8 chuṛ. Twara ma aytmatneɣ ɣir xarid n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Melyun u ci ḥaǧa xu kcina, mani cḥal yeɛni? Melyun u 50 alf. Yuẓu cwayt ktar in ca Llah taɛala, wac ad yezzenz wah. Walakin ɣa nessawar ɛad aḥuri yenqan ɛuma. Awar n tidet, aḥuri yecnan yegga-t, aḥuri di ǧazzin yegga-t ttaman. Ma ra ɣac, wa. Tɣiḍ aḥuri, lhediya Sidi Ṛebbi lɛalamin, twari ma. Wa, wa. Tɣiḍ lhediya ya Ṛebbi, mizi ma tɣiḍ ya xs. Qa xuni ɣac. Qa mayemmi yuẓu zeɛma aḥuri wa dayes bu leɛyub, wa dayes xazi lmunasabat axaya menni. Ma bqi tɣiḍ lhediya ya Ṛebbi lɛalamin. Nican, nican, theddit i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ma tɣiḍ ya xs. Aḥuri tafad iqɛed zi ɛam u neṣṣ ɛuma d lemliḥ. Ɛam u neṣṣ ammu tafad d lemliḥ. Meẓẓan yeɣra yaṭṭas, la, yeɣra yaṭṭas. Drus n uksum, ttaman xayali. Xayali, aytmatneɣ, u ha quma ya reḥmat n lbamj d umina tuma tɛuma, qa ɣum trennec, bila wa d bu yaṭṭas n iwdan nhar-a, ttujjar iǧǧan meɛrufin, wa xdimen ca, u fi mizi ɣa steqsiɣ wa d bu ca n winat, wa d bu ca n ttujjar aṭṭas, aqum qa xezzam dayes. Ina umi ɣayden gin 100,000. Iɣid iga 100,000. Waha, qecwa meẓẓyan. Iɣid aytmatneɣ iga 100,000. Lmuhim, nxu cwayt nni ɣra nessiwel awar n tidet. A jahennam, mani ma tqarbeḍ, ijj n ttaman, min dawm ɣayni. Qca tseqsiɣ Samir, win di. Ad Ṛebbi yarxa ɛumaynu. Ɛumaynu ncekkar ic umac, yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ncekkar ic s waṭṭas. Qum nɛudu ɣa ntiɣ ɣuma Samir. Nniɣ aytmatneɣ nhu ttujjar iǧǧan meɛrufin wa xdimen ca. D rebɛa d amud jdid waha, uca ttaman yeɣra. Ad steqsiɣ Samir iǧǧan beɛda rebda qtakineɣ. Samir, neɣ maci tjida uma. Mliḥ ccan, cḥal yegga lbaraka ya Samir? 310 ukcina cت. Hiya 310, jemla cḥal teṭṭačk ya Samir neɣ? Zid 325 alf ad tezzenzeḍ. 310 aytmatneɣ qa ukcina stat. Samir, nhar-a ssuq ya xu itban-ayi-d danita-t. Nhar xac kifna. Awal xar xu lxmis hada tebda simana ya tebda mdiha nit in ca Llah. Simana nni ɣa tenṭer. Simana ya tebda tenṭelq mdiha. La lbaraka ya nca Samir neɣ. 265 ukcina st. Ukcina st aytmatneɣ 200, yuẓu ɛad cwayt ktar. Qum 265 alf ukcina st qum dina, yuẓu ɛad cwayt ktar. Tefrit, wa. Iwa ssuq ɛadi, wa ssuq atwa xezzam dayes. Da iḥuriyen drus, wa ǧ bu yaṭṭas, walakin in ca Llah zi lxmis ad tebda ijj n ḥaraka ccabab-nneɣ, cḥal yegga lbaraka ya. Ad tebda ijj n xiyayna ṣafi iruḥen. Bṣṣeḥḥa u rraḥa. Bṣṣeḥḥa xi iwdan i tiwya qum ina menzen aytmatneɣ, menzen s 200,000 frank ijj. Jemla, ha? Ma tessnen wa, jemla. Ad iɛawed, wa, 200,000 aytmatneɣ qum ina izi menzen. Jemla. Tsemma isɣi nxuf ǧaḥ, ḥasen iɛawed rbiɛ. 200,000. Ad xezzam daysen, tbarek Llah. U ɣa nniɣ-awem bila aḥuri ameẓyan qa isekwa ttaman. Aḥuri ameẓyan Ay sekwa tinɛacin, nɛam a sidi. Ad yegg Ṛebbi lbaraka. Nhar-a mamec temsa, xdin ca ɛzizi, walu. Mamec temsa nhar-a? Ha? Nhar-a usiɣ-d ufiɣ walu, ttujjar taqriban wa xdimen ca ɛla ḥal marra. Marra iɛewren, marra nhar-a. Iwa ssuq d ameẓyan waha. Ɛawed ḥad qrib nɛawed sselɛet-nsen, ha? Ɣasen aytmatneɣ lekliyan nican. Ncallah ya Ṛebbi. Arǧu ya Ṛebbi yarzeq ncallah i ljamiɛ. Ncallah aytma, ncallah. Ayenni netmenna wallah. Ṛebbi lɛalamin ncallah ɣa ifarrej s lxir. Mamec tufid cek nhar-a ssuq ya xu? Wa yeɛjib ssuq wanita tiqa. Wa yeɛjib ssuq, ma ɣa 10 iḥuriyen, wa yeɛjib ca n ssuq nican. Nhar n lexmis ncallah ɣa yenṭaleq. Melmi hna ɣa stehwan diha, simana nni ɛda? Ɛelmen nnas. Xu nhar n lexmis da bu tiri ca di ssuq, lehwa n swadday. Xedmeɣ ɣir dduq uḥuri nican. La, iḍennaḍ idduqs deg uɛawed, iḍennaḍ. Wah. Iḍennaḍ rxa mawjud, ṣaḥiḥ. Wa nhar-a haqqec. Nhar-a rebɛaḍ n ttujjar drus, wa ixeddmen danita aytmatneɣ. Wa nessin ca zeɛma ṣṣaraḥa. Ttujjar iǧǧan nessen-ihen ɛla ḍul ɛam, wa d-usin ca da, walakin muhim, cci nuzzel-d ḥuma tẓam lajwa mamec tegga, min dum qqaɣ annahu ixwa ccɣel, nessakwaḍ ad awem-nṣewwer taṣura. Nusa-d aytmatneɣ ad awem-nṣewwer lqiṭaɛ iḥuriyen, walakin wa nufi min ɣa nṣewwer, min zi ssuq yaxu, u yaxu s waṭas ssmana-nni, ad nuyat ssana ncallah taɛala, ad nraḥ qawem ɣa lqiṭaɛ n lbeldi. Ad neffeɣ ssana direct ɣa lqiṭaɛ n lbeldi. Ḥuma ncallah taɛala nḥeṭṭ lxuḍar, ḥuma tiri ijj n tteɣṭiyat, ccna. Ukan nniɣ-awem annahu ɣawani vidyu yaḍ nenṭaleq di lkurawat. Rajat ncallah taɛala aytmatneɣ lkurawat, wa ḍaḥeɣ ara ɣa tawmat Murad, i da yetseqsan Murad, Murad, ana ḥesri ɣa Murad nhar-a. Uzzu Murad ɣas nawd di Bni Sidal, ɣas neg ijj n zziyara ncallah, ad tẓam min ɣas. Ukan nniɣ-awem ad nẓat lkurawat i d-yennḍen, niɣ lkurawat iǧǧan meɛrufin di Nnaḍur. Ad nḥawel ncallah taɛala, ɣas nraḥ aytmatneɣ d yessetmatneɣ, u qqimet akineɣ, wa tettut bu like nni ḍaruri. Neɣ zeg iḥuriyen, xud neɛdut ssanita ɣa lqiṭaɛ lbeldi, nhar-a d letnayen ssuq ɛad. Iwdan ɛad aytmatneɣ. Hak ssin amnus uḥuri, yak a ɛzizi? Amnus uḥuri. Walakin igga ttaman, ha? Ay aḥuri aytmatneɣ yeɣreq, ad teẓrim. Ttaman zeɛma ṣṣaraḥa, waha. Ssmana ɣa iruḥ upubri. Wa yetpinsa ḥedd ɛzizi deg upubri بصفة نهائية. Ca ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, wa ɣa ypinsan deg upubri. La ilaha illa Allah, mamec tennid cek wa. 600000 xuya ta waha. Mani ɣa iraḥ ɛad? I 200000 d ameẓyan, 200000 d amuc. D amuc, wallah lɛaḍim. Cḥal igga nhar-a baṭaṭa beɛda? Xec baṭaṭa 6 n ddrahem. 6 n ddrahem aytmatneɣ, ɣir rebṣer. Rebṣer aytmatneɣ xum igga 4 n ddrahem. Kif kif am ssuq iḍennaḍ n Bni Wkir, tbarek Allah. Tumaṭic iǧa thwa cwayt. Cḥal tegga? 12 duru. Iwa tbarek Allah. I tbisbist? Tbisbist tegga 8 duru, 4 n ddrahem aytmatneɣ. Rebṣer, rferfer. 15 duru. Ma ca Allah aytmatneɣ, ɣir llubiyet. Llubiyet tegga 1000 frank aytma. La, la, tecna. Rferfer. Rferfer 20 duru, teggid-as lmilun. Ma ca Allah, d ubettix. Cḥal igga milun d ubettix? 10 duru. Iwa, teggid rmawt, tqeṭṭred beɛda cwayt n ddrahem. Bessif. Ma tasen-d beɛda iwdan ca ssaɣen beɛda deg ussan-a. Merḥba bikum aytmatneɣ. Msakin, iwa d-asen pubri wa aytmatneɣ yeqneɛ meskin. Lḥemdulillah. Meskin, iwa lḥemdulillah, ɣas lḥeqq. Bnadem uni ɣa iqenɛen, uni iǧa d kulci. Tbarek Allah. Iwa ɣas lḥeqq nican. Iwa ad yehwa Ṛebbi cwayt n rrezq ncallah. Ad yehwa Ṛebbi cwayt n rrezq ncallah. Taḥiyati, cukran. Taḥiyati ccabab-nneɣ. Lakin lḥemdulillah, mamec akka, mliḥ yak? Bixir? Aci jjarba ma ɛizzen. Taḥiyati, cukran. Ad nẓar ncallah taɛala. Taḥiya, nẓar cwayt. Iwa, wlidi, mliḥ ccan. Nhar-a gid iyaziḍen. Ammer bda ɛaqbeḍ ɣer lḥarfa n cnican. Cḥal igga nhar-a lbaraka? Cḥal isem n ḥebba dinni, isem umi cekcin 67000? Cḥal ɣas din uyaziḍ? 13, 13 iyaziḍen, kcin 67000. Tuẓa cwayt ktar. Iwa, ɣas lḥeqq, bnadem ɣir ɛraf, d win bnadem di azu ɛendac min ɣa yesqenɛen. Lemmer wa yessufuɣ bu lḥaǧt ad yini lla. La iḥuri nhar-a wa dinni ca. Nhar-a wa dinni qa. Nhar-a iḥuri wa dinni ca nhar-a. Awa, 200000 zriɣ di, ɛad ḥas ɛawden rbiɛ. Dinni rebɛa d 200000, ɛad ḥas ɛawden rbiɛ. Ura ḥa tabban, Allahu aɛlam. Ha? Ɛawden, iqseḥ ya ṛṛay. Xeṣṣ kis n tiri dinni d muc. Aci iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad yehwa Ṛebbi yarzeq. Axum aytmatneɣ ɣer lqiṭaɛ lbeldi, tbarek Allah, mamec dum qqaɣ bda. Lqiṭaɛ iǧa deg uzɣenɣan. Ɛama zeɛma ṣṣaraḥa, seg umi d-yusa da netta ssuq, sselɛa tiri tbarek Allah mawjud. D lbaraka ya tmenza yak. Ha, qawm aytmatneɣ yuzren ad isɣen ɛama sira lbaraka ya, iznuzat ha idban, ha ipabuten. Xayrat n Sidi Ṛebbi lɛalamin, iqnen nyan. Kulci mawjud danita. Wa xači Faṭima, cḥal tkettar wlidi n tmeǧǧarin. Ma nnem mana ya mara xači Faṭima? Kulci nnem. La, cuf yemken ɣa mana ya wa xači Faṭima. Iwa, ssneɣ amenni. Tzi lxarat. Hani tfekked timǧarin hada. Zzenzt-tent marra. Iwa, tzi lxarat. الحمد لله. Amin, amin. Cḥal ɣam dani tati taqriban? 100 ya menni niɣ wa tiwiḍ? La, ca n 80 wa. Ayenni tufid ca n 80 wa. Ɛicin tzi wa, ha qa musin-d ɣa ṣṣbeḥ sɣin xa. الحمد لله. Ha qa mi wa الحمد لله meskina. Wa qa tezzenz aytmatneɣ ij 20 ixef ggent timika. Ɣa zad d ij n 80 ɛawed إن شاء الله tezzenz. Iwa الحمد لله, ca bnadem ad yawi Ṛebbi rxed إن شاء الله min ɣa tesɣed, ad tɛawed ttijara waha إن شاء الله. Ad yawi Ṛebbi rrezq إن شاء الله, xači Faṭima. Ad yawi Ṛebbi min tmenni. Tamdukect n lmuṭu si cḥal? 9. 9, iwa ini-as مرحبا بكم, ad tesɣem rḥenni d sswac, yak, rḥenni d sswac. Ad yawi Ṛebbi rrezq, xači Faṭima. Ad yawi Ṛebbi rrezq إن شاء الله تعالى. Amin, amin, إن شاء الله. Ad nkemmer aytmatneɣ, ad nexzat إن شاء الله تعالى mamec igga rḥal dani tati, qber i ɣa nɛdu ɣa lqiṭaɛ lxuḍar, ad nexzat umatneɣ Ɛebdelqader min ɣas dani tati. Ɛebdelqader, mamec tjid? Mliḥ caniɣ. Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Sselɛet mawjud, تبارك الله، اللهم بارك. Iqlen n ziman isbeddan Ɛebdelqader. Zi 60 duru meẓyanen, tqeɛɛed ar 8000 frank. Zi 60 duru tqeɛɛed ar 8000. Iwa rxa mawjud. Zi 60 duru tqeɛɛed ar 8000. Aywa, ha qawmi matalan ɣini n 3000 frank. Ina gin 60 duru. Ca tqeɛɛed, mer ma ytiri d ameqqran. Yeɛni cwiṭ isdin ɛacir. Yak, iwa تبارك الله Murad, تبارك الله Ɛebdelqader. Lxayrat المهم موجود. ما شاء الله, aytmatneɣ, lxayrat mawjud. Iwa ad yawi Ṛebbi cwiṭ n rrezq إن شاء الله. Rxmis i tɛemmar cwiṭ aṭas, ha? Nhar n tsewwiqt. Aywa, wella ɛduɣ dini ɣa rebhayem wa di tɣir ci, tafeɣ menni. Imma walu, ax ma ǧibu ssuq. Walu, xedmen dini tnayen n yiwdan. La, zi rxmis nja diri ij n ḥact nneɣnit. Wa, tgen diha s wadday ɣa rqahwa n Frankfurt. Dini teggen, iwa ad yawi Ṛebbi cwiṭ n rrezq Ɛebdelqader-nneɣ. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa maɛizz. Yalla, wenni ntsawal kimet aytmatneɣ di tteɣṭiya, ḥuma nɛawed إن شاء الله تعالى ɣa lqiṭaɛ n lxuḍar, wa nebda-t Mister Mesɛudi, qqimet akina. Aytmatneɣ, nhar الله يرحم لكم الوالدين. Qa s tmilan cwiṭ g ɣla nnidaء الأول, walakin xmi ɣa yafeɣ أنه ij lwalida yammu aytmatneɣ, haqq meskina. Qa nniɣ-awem simana nni iɛdun aytmatneɣ testeɛmal rrabus, wa ggiɣ-as numéro-nnes n tilifun, walakin tenna meskina wa di d-usuni ḥedd min ziman ssabab, wa ɣas la WhatsApp, la walu. Ha qawmi aytmatneɣ haqq da. Xači tameɛna, nti tameqqan, yak. Haqq aytmatneɣ da, haqq. Hatta da qawm zi ṣṣefṣaf aytmatneɣ. Rebda ya mcan n ddwa. الله يرحم لكم الوالدين, qawm qa testeɛmal, wa da tzaɣ lwalida, qawm qa testeɛmal aytmatneɣ rrabus, ha. لا حول ولا قوة إلا. Ɣam Sidi Ṛebbi lɛalamin d iwdan i d am-ixezzan xu lwalida. Qa qawm aytmatneɣ qawm d umessas vidéo. الله يرحم لكم الوالدين, ha qawmt. Qa meskina wa tessin, wa testeɛmel tilifun, walakin as-tiwḍ ɣas. Ca n ijjen ixezzar-ayen ɣer xu. Yezzuḍ yegger xa, ha qawm min teznuza aytmatneɣ, ha. Cḥal ɣa tekk meskina tezzenz? Tawi-d meskina, cḥal ɣa tawi-d anta tiya 40 duru? Aytmatneɣ, ma neqber nxu neccin naf ca n lwalida-nneɣ ad tawi 40 duru, rxu 40 duru aytmatneɣ di lweqt-a, min d as ɣa tekk? Ca n ijjen aytmatneɣ, yewwed si Uzɣenɣan, ɣas ca n familya deg Uzɣenɣan, yezzuḍ yegger xa, jar-as Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa dini la lwasiṭ, wa dini la ljemɛiyya tas-d cek, d nettat, ha iqawm, ha ṣṣefṣaf. Ad awem-d-ɛawdeɣ aytmatneɣ, iqawm tafent siha zi ṣṣefṣaf, tɛeddu direct, ha tesseqsam da tati xači tameɛnant, tujjar ssnen-tt marra. Xači tameɛnant, ta tamcant nnas, aq tzat Iɛziziya, iznuzan da, yeɛni ibabuten d winat d iyaziḍen, haqqa tudes. Hatta tessiha zi ṣṣefṣaf aytmatneɣ, tɛeddu direct, 100 mitru, ca terqid xači tameɛnant, تبارك الله, as-tiwḍ ɣas الله يرحم لكم الوالدين, bnadem s min umi izemma meskina. Qa nettat wa tettaci aytmatneɣ, ha qawm. Qa nettat meskina aytmatneɣ, ɣa teznuza iyaziḍen, tawi-d ij n 40 duru, 60 duru, taḥt ragguɛ. Walakin ufiɣ-tt g ij n ḥala أنه meskina temneɛ da rrabus. Ca bnadem aytmatneɣ win yuzzun di ɣas d-yas, ad igg ij n xa. Ha xas isɣa qawm, tnawm aytmatneɣ as-tiwḍ sɣet. Iwa as-tiwḍ aytmatneɣ g tasɣa, beɛda sɣet xas ɣa timǧarin a ṣaḥbi. Maɛizz mejdi, xas sɣet timǧarin, ha qawm aytmatneɣ. Ufiɣ-tt meskina g ij n ḥala min d ac ɣa iniɣ. Xmi ɣa tebda mu lwalida-nneɣ. الله يحسن عون. Meskina. Tesɣa meskina s 4 duru, nniɣ-as duru rxu, لا إله إلا الله. Nniɣ-as xam isɣa beɛda ij n 4, ma meskina. Sxas meskina, sax. في سبيل الله, xa nessawar, ɛada xam isɣa xam beɛda menɛa. Sax, qḍeɛ xači tameɛnant. Sxas wa maɛan. Qa ya mu iggin Irifiyen aytmatneɣ ɣa ntɛawan ijjen d wenneɣni. Qa tesɣa meskina ɛenda c 4 duru. Aywa, ha qcac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ntcekkar-ic s waṭas, lla inna mɣa jɣam ṣṣaf-nni meskin. Iwa, iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Qa nessawar ɛad aytmatneɣ mara wa nɛiwen bu xači tameɛnant, xas nesɣa ijjen n tmeǧarin. إن شاء الله rɛid ad am-d-yas, wa sḥissif ca ma nini, imsermen qa ǧan, lmuminin ǧan, a lwalida. Ad tɛiyd, ad tɛawed ṣṣeḥḥa u ssalama. Ṣafi, wa teqqnid ca. إن شاء الله، a cem iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. إن شاء الله ad tegged ijj n ttiraj ar xač. U simana nhar n lexmis a ɣam d-ɛeqbeɣ. Xuk u simana xaya kimda. Arḥam a negga iḥurin, إن شاء الله. Ṣafi, ssalam, ṣafi xači tameɛnant. A cem iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. A cem ijj Ṛebbi, إن شاء الله. Ncekkar-icem s waṭas. Iwa ɣawani xači tameɛnant umi negga aytmatneɣ vidéo nni, da nas ɣa Mister Mesɛudi, ufiɣ rxu ɛad ijj n lwalida-nneɣ Mesɛudi, mi dac ɣir-neɣ tmen ɛarrubuz, ɣas ijj n 20 tmeǧǧarin. Nniɣ-as ḍaruri ixeṣṣ ad tṣewwer meskina, والله العظيم, zzit zay, والله. Ssalam, a Sidi Ṛebbi ccifa, إن شاء الله. Aqqa-neɣ akis ar aneggaru aytmatneɣ wa ksir ya mnus. Aqqa-neɣ akis, إن شاء الله، قلبا وقالبا. الله يعاون خويا سفيان. Mamec tjid a Mesɛudi-nneɣ? Mliḥ ccan iɣ-uma, bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Mamec iɛawed ssuq, mamec ika? الإقبال مهم، الحمد لله. Sin ɣac ṣḥab mric niɣ? Ca n tnayen i ɣar i d-yusin. Tbarek Allah. Wa rxu ɛad beɛda xci ijjen meskin, iga ijjen rriɣal, wa t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, srxi akis. Wa di ɣa xači tameɛnant beɛda, wa xas tǧem, xay tfurruj, da yas iniɣ شكرا, a c-iḥfeḍ الله تعالى, uma ɛizzen, ncekkar-ic s waṭas. Ini tkiɣ lhadiya, qanat azɣen ɣa nsit, ini ɣas ijj Ṛebbi, uma ɛizzen, a c-iḥfeḍ الله تعالى. Ncekkar i aytmatneɣ xemni dɣa yas amuzi Urupa, aytmatneɣ, hada ci pinsa ci gar rriɣal, ufa min dum ɣini. Wallah ila ijjen fraḥet tameqqrant, nhar-a ma tessned, qa rxu, qa ijjen fraḥet, tuɣi ɣiyyar rxu, hada rxu, ijjen ssiyid, yani tcan degna rhat, srxi ɣa kunni, ala xuya Mimuna, a c-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, uma ɛizzen. بارك الله فيك. Wa iɣiyyar rxu, hada xuya Mesɛudi, srxi ssiyid-nni ṣfaḥ, iwa, udan had cma sin wa d-ssiwren. Din rebɛa d ṣṣfaḥ, rebɛa d ṣṣfaḥ. والله العظيم. Qa ma iga ddunya-ya. Qa ddunya-ya di ssaɛa. Ma ḍaruri, ḍaruri. A c-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Mamec iɛawed ssuq, mamec ika, yani di ɛeyyan? Mazal ɛad. Mazal ɛad. Kun wa ǧi bu ca الإقبال, walakin bnadem المهم، المهم الرزق ياك موجود. Min ictaben qa itawi. Min ictaben qa itawi. Iwa تبارك الله. Min ictaben qa itawi. Har min igga da Mesɛudi. Ya qawm, aytmatneɣ, min igga, igga lanj. Mesɛudi igga ciba. Aytmatneɣ d lmuqatil, d lmuqatil. Mesɛudi ma testaf aytmatneɣ. Itnaḍal ɣas rḥeqq. Itnaḍal, تبارك الله. ما شاء الله. Barban bni cika. Aywa. Ẓay tiẓent, mani tira. Tiri, mani tiri. Wa ssineɣ. Tiri deg dura, di la montagne. Wa deg dura. La montagne i s-qqan. La montagne. La campagne qqan-t el campo. Ɛaf. Nican. Mani tiri f Rio, di la montagne. Wa. Deg dura, mani teǧǧa tiri. تبارك الله. Nican aytmatneɣ. Ɣir lxayrat ma twaram. Tiẓent mani tiri, di la montagne. Tiri. Mesɛud, Mesɛud aytmatneɣ عاشق الطبيعة. عاشق الطبيعة. Tiẓent vert. Kqawas deg nhar-a top vert, mazal ɛad. Mazal ɛad aytmatneɣ ɣir ɣawin. Zid ɛawed min ɣac nhar-a. Irxan nfuḥ tid rxas. Walakin taẓemmit walu. Wa, d lemliḥ. C'est la même chose, top vert. Top vert. Rebɛa n lḥur. Aywa, mi tɣzi lxarat. Wala xas bista, xas zadayes. Mi das-tgid ɛawed? Rbiɛ d jdid. Ad yegg Ṛebbi lbaraka. Timǧarin n ssekkar. Timǧarin n ssekkar. Ala, xas n tbista s waṭas ɛad. Wallah ila s waṭas ɛad. Ad yegg Ṛebbi lbaraka. Vert, c'est la même chose. تبارك الله، ad yegg Ṛebbi lbaraka Mesɛudi. Aywa, min dac xa Mesɛudi, aytmatneɣ ma tessnem. Ad yegg Ṛebbi lbaraka wa Mesɛudi-nneɣ. تبارك الله، zid ɛawed. Rouge. Dayes rebɛa n lḥuruf, rouge. تبارك الله. Wah. Vert, dayes rebɛa n lḥuruf. Wah. Amen. Rouge, vert. Rouge, vert. Ṣafi, d wenni netta Mesɛudi. 6 duru i rebɛa i s-negga. 6 duru i rebɛa. Arxa i lillah, aytmatneɣ. Arxa i lillah. A Mesɛudi, aytmatneɣ, ɣas arxa, u ɣza ssuq, kulci xi testef sselɛet netta yessetef. Ɣas ɣan ad yexdem, aytma, ɣas ɣan ad yexdem. Ɣas lḥeqq, bla ma yessetef sselɛet-nnes. Zid. Rxya. 10 duru. 5 ddrahem. كيف كيف. Acu s-qqaren s français? Concombre. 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 Concombre marocain ic. Salade, il y a les marques concombre. Amek tgem ma Mesɛudi s Fransis dan? Buɛag, buɛag. Buɛag. Dayes Agadir mazal. Dayes Agadir, wa lmuhim dayes. تبارك الله، هذه كاع بيس بيس. Aya, tranquille, zeɛma ṣṣeḥ wala. Wah ya Mesɛudi, wah ya Mesɛudi, ṣṣeḥ. Ila ustad, ad tṣeḥ di professeur. Hada ṣṣeḥ di professeur. Wa mic as-teggid? La courgette. Regarde les images. Wah, professeur, professeur. Amesɛudi, aytmatneɣ, ɣinna saɛa tranquille, jan tranquille a ṣaḥbi. Midi ɣa sselben cwa. Amesɛudi meskin, aytmatneɣ, idewwar tafransist, a issel Mimun. Ǧa sgid. Cḥar iga ddenjar? Ddenjar giɣ-as 12 duru. Ddenjar iga 12 duru. Tbarek Llah. Lfeqqus nni. Lfeqqus wanita-ti. Ɛawed weḥd-s. Twara deg lfeqqus, aytmatneɣ. Zi Mnicika. Bufarḥa i s-neqqar i umca-nni. Bufarḥa. Bufarḥa, zdat Ihilun. Aywa, tbarek Llah, ɣas afeqqus dinni d ameẓyan, am iga netta. D abeldi, taɣzar. Wellah ila d abeldi nican. Ma ca Llah. Taɣzar a xuya. Lxayrat n Sidi Ṛebbi lɛalamin, u qawm taxsact. Regardez la citrouille. Le cœur. Le cœur. Taẓayt, aytmatneɣ, lxayrat. Regardez les images. Tani teḥla ɛawed akk lɛid ɛawed, ha? Ḍaruri. Ank seksu neččin ḍaruri, seksu. Seksu, ha? Seksu, iwa. Ixeṣṣ ad yili ca n seksu deg umcan-nnes. Ijj litru ɣir min yeḥma Mesɛudi neɣ ma tessned-nni. Ila wa tekseb jjuɛ amcum-nni n seksu. Seksu. Itaḥsen i lmakla. Itaḥsen jidi. Qqareɣ-asent di taddart ca yum. Ggin seksu. D amezwar ɣa ɛemma ɣa ɛeddi-s nican, xna deg seksu. Ay, xna deg seksu nican. Iwa nican. Teɛǧeb-aneɣ nettat. Teɛǧeb-aneɣ nettat nečči. Ad yegg Ṛebbi lbaraka. Seksu xejjuɛ. Nican, nican. Wellah lɛaḍim. Iwa, lḥemdu lillah ɛla kulli ḥal. Cwiṭ n nnaja deg kna tɣenjayin seksu. Nican. Iwa, ad yegg Ṛebbi lbaraka. Wa tni ssuq n Mnicika iɛed ɛeyyan. Iwa, ncallah cwiṭ cwiṭ tiri bḥaraka. Liqbal yejhed. Mazal ɛad, mazal. Iwa, ad Ṛebbi yarzeq ncallah Mesɛudi. Lficcu nican, wa. Ad Ṛebbi yarzeq qawm ɛizzan. Ad Ṛebbi min tmennam ncallah. U ijj n ttaḥiyya tameqqrant i cek. Iwa, lḥemdu lillah. Bnadem mara yetseqsa xac di rxam Mesɛudi, ijj n fraḥet. Iwa, lḥemdu lillah. Ad ijj Ṛebbi aytma d yessma, wellah lɛaḍim, ad aɣ-itebɛen, ad aɣ-itebɛen s wur ḥesben imi ijjen zi lɛaila-nsen, akken wi yeḥfeḍ Llah taɛala, u netbarak-awem lɛwacar marra. Iwa, qa ḍaruri ad s-teǧǧem x aytma-c, qa c'est normal, xayen yettiman d aytma-c. Iwa, qa bessif qa tfurujen dayna. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Mesɛudi, neɣ ncekkar-ic, asuma n bxusayn, ncallah taɛala. Wa, iwa, tit x lminṭaqa. Xni ɛadi ɣa nebda. Skur, skur, Mesɛudi. Yallah, ac iḥfeḍ Llah taɛala. Amna Mesɛudi, viva, taḥiyati, campione, cukran, taḥiyati. Qawm aytmatneɣ, ha taẓemmit, ufiɣ taẓemmit di ssuq, qaseɣ-tt aytmatneɣ, teɛjeb-ayi ad awem-iniɣ ṣṣaraḥa. Iwiɣ-tt aytmatneɣ i lwaliza, nniɣ-as ḍaruri ad tcarkeɣ ak aytmatneɣ. Iwiɣ-tt x Tuhami, sɣiɣ-tt x 80 duru, nniɣ-as ad tt-qaseɣ amezwar, xni ɛad ɣir ṣabeɣ g vidéo, yenna-yi meskin, xud raḥtek. Tuhami, kulci di taẓemmit d lemliḥ. Ac iniɣ awar ṣṣaraḥa. Ḥuma ad ssnen beɛḍ lixwan, wellah lqasam, haqq, usiɣ-d aytmatneɣ iwiɣ xas ijj kilu, teɛjeb-ayi, nniɣ-as ḍaruri, as kis ncarkeɣ ak aytmatneɣ, qeddani teddi qawm, ha aqiḍun Muḥemmed Ḥullic, ha aqiḍun Muḥemmed Ḥullic, itiri da netta d aytmatneɣ tiznuza nneɛneɛ, u itas-d ɣas ijj n ssiyd, itejja-yas-d taẓemmit-a, igga-s aytmatneɣ ttaman d aṣebḥan, 4000 frank, 80, kina ur tessnem aytmatneɣ ijj n ḥajet bila taẓemmit tfuḥ. Lxarat-nni garantie. U niẓri aytmatneɣ ca n numéro, ssneɣ ila di tqenṭara, di tqenṭara numéro n tilifun. Qenṭara numéro n tilifun, xuṣṣ-aneɣ min dayes di tẓemmit-a. 06. 00 a Bba Sufyan. 00? 11. Ma 06, ma 00? 06. 06, 00, 11. 84. 84. 44 ɣa uneggar. 44 ɣa uneggar. Aytmatneɣ qa ssiyda, Allah iɛemmer-ha dar, qa maci d ssebba ɣ-tni, qa ssneɣ-t. Ijj n ssiyd min d umɣin ɣ aytmatneɣ, walakin ɣas ijj taẓemmit, ma d iwzan kif kif beɛd ttaman d ijj-nneɣ. Iwzan taẓemmit kif kif a Sufyan. 4000 frank, wa din bu 6000 aytmatneɣ. La, neccin teɛjeb-aneɣ ɣar xna wiyas-n dar xi. Ar xi aytmatneɣ. Nec ɣari Tuhami, nec ssen nezzeh ijj n ḥajet. Qa ssen bila confiance, wac qa tessnem min din ila cek Tuhami. Qasem aytmatneɣ tarrimt xafi wa, kenwi ijj n zi ṭṭafa qedda deg uzɣen ɣan ɣas ca familiya dyas, ad iseɣ ijj kilu, ad yawi ɣa taddart, ad yegg cwiṭ n zzitun, d ijj n kas n watay xafi dyar, rfwaḥ tidayes. Ayen zzit ṭas ma aytmatneɣ. Zid a uma, zid. Sidi lmucahid, ɣayni xas Sufyan, wellah ma xas nneɛ duru, xas nemneɛ. Oh, la, la, wa qebbren ca, ra nihni, la, ra nihni wa qebbren ca. Niɣ la aytmatneɣ ssneɣ ila xabar. Aywa, iǧǧa, wellah aytmatneɣ bra tmenyat. Wellah ila ssiyd aytmatneɣ confiance. U ra netta meskin aytmatneɣ itgud x ssumɛa-nnes aṭas. Min zi ssiyd meɛqul. Lḥemdu lillah aytmatneɣ. Nec ssem zzay ijj n ḥajet aytmatneɣ. Nhar-a, uwiɣ-awem taẓemmit qaseɣ-tt teffeɣ-ayi d lemliḥ. Ayen izzi-wem ṭas ɣ nec aytmatneɣ. Ijj n ssiyd tuɣa qber mani ukci da taẓemmit deg uzɣen ɣan wa di teɛjib ca, ina igga vidéo nniɣ-as la, ufiɣ-d danitati, walakin Tuhami usiɣ-d sɣiɣ xas, nec d ɛezzi tṣeyyeb. Nniɣ-as a Tuhami raja ad qaseɣ, ini qas xud raḥtek. Sɣiɣ ijj kilu, ɣa uɛecci. Mara sɣiɣ xac. Lwalida, lḥemdu lillah, tegg ijj n ubarad, tegg ijj n kas n watay, ɛad ijj n zzitun. Walu ɣari ɛad lemliḥ hada. Walu lemliḥ, tegg xten ɣnin ziyat nin. Yeɛni ɛad lemliḥ, ɛad Tuhami nɣawma. Ma tessneɣ ni. Tuhami, xay udan ɣaj dasen. صافي. مرحبا بهم. من طرف سفيان هنا من نيغاش. اش يحفظ سيدي ربي العالمين. والله العظيم إلا يعجبني الحال. المليحين المشاهدين، شا سفيان ستة. هاق ايتماتنغ. استو ايتماتنغ غا تقاسم. استو ايتماتنغ غا تكسيم. هاي قيضون عزيت تيب، قا غاس دني زيت الزيتون، هاك يج ن كاس ن واتاي، قاسيت، تارد خافي، نشين وا نخصا والو. صافي؟ نشين وا نخصا والو، د واحد قوم ثاني تاتي غتوي غا بعد يج ن السيد، غاس د عقبة، اتي قاس. غاش دا الخير موجود. غاش دا السلعت موجود. المهم، ذا نهار من عند ميزيش المرة نقضى تقضاوا، قا توالي، قا خميد نسوسا فيديو، ايتماتنغ غا داسن قاسن، استيو د ايتماتنغ، غاست، ها. كنتو شوية بطاطا، طوماطيش، ضرب السرهاقت. غا يج ن كاس ن واتاي كيس، غادي يريم شحار، صافي، ظني ذا ربح نغتوها ياك. نيشان هما، والله العظيم. ولكن واجب وسط غنجاش تسوفوس. ويتزميت سوفوس، سوفوس. باش تغوت الجدود. والله العظيم. توهامين غاش يحفظ سيدي ربي. شكاري سوطس، حفظك الله بعز. شكاري سوطس، والله غاش يجار ربي. لا الدنيا هانية توهامين. والله ايتماتنغ غير لقاس خاصة زمي هني المليح. هذو ميني غوار نتيذت. صغيغ تخاس. تعجبايني غاس ضروري تشارك غا كيتماتنغ. وخا يمني طراح نشوز ما بوت صغيج نحاشت. اي تفرض المليح هذو ميني غلا ايتماتنغ. يعني وات صغيغ شا. تعجباي وش اني غاس ما يمي لا. غاس نح ان شاء الله تعالى. انخزار. ما مش دقة تزميت وخزار بارك الدا تزلي. ثوذ سندا حوري نهار، يا حوري. شحال قال باركة يا؟ 5 دورو ايتماتنغ. او اللي لا تقيد سندا حوري نيش. شحال تفضي اسم حبة قشتي هنير؟ شحال تفضي اسم كيلو؟ 18، 17 كيلو ايتماتنغ، غزاير خيرات، غزار. ما شاء الله. شحال سكيري ميلون؟ ميلون يقاس 5 دراهم، ها قفيت مثلا. 10 دورو. سيدي قاسم الماكلة تم. سيدي قاسم ايتماتنغ. السرعة سيدي قاسم والماكلة، الماكلة عسل. الماكلة عسل ياك. ودي ربي يرزق ان شاء الله. اش يحفظ سيدي ربي. خويا بدر شهيد، تبارك الله الخيرات. شهيد، وسيق غاش نهار تستفد السرعة، ولكن كلشي موجود. كلشي موجود. شحال يقرا خارة خيزو، توري غاش خيزو في الطريق. خيزو نهار يقاس 6 دراهم. تازا ايتماتنغ الخارات. خميني شرمار نقرا ايتماتنغ بالله ثم نغدي صارزق، فدي صارزق. تازا الخارات نخوضات. 6 دراهم. 60 سنت. تبارك الله. شحال قد خصيش بعد؟ شحال قد ثمن؟ ديالنا دي تكسعات سوا فان ساعات. كتوري خصها غير 12 دورو ايتماتنغ. 6 دراهم، 60 سنت. قصنا الخضار، كاع شوية ثمن مليحة شاهدنا. بطاطا شوية يغران عاد واد. طوماطيش نهار كاع 10 دورو. تبارك الله. مين الشاهدين شاهدنا؟ ايوا تعاونيت شوية. وا مسكين، ايوا في سبيل الله. الخو عزيز غا بعد تنزلوا زادي هاتي متجارين، من داش غينا. خاصني وذا نروح خاصني متجارين وصح. باش ما تلقى الحركة. باش ما يلقى الحركة، ما عاون فيه مثلا ولا ثوثرة، ثوثرة تخدم، تزنو زاهي متجارين. تجي داز دنيا 40 دورو الصاف الزيادة، معليش. يجب يعاون بنادم يتقن الحركة. نيشان، يتقن الحركة، يخدم. تسنى مدير يكتب مول. قا السوق هذا ستوثرة شاهدنا. شو غير روح تهوي النظر على تزعل. الكارثة. المشاكل يتجن ديالنا. والله العظيم، ما راه خو قداك حنا صحاب الخارج، زعما بوت الشد، وزعما بوت فض، وزعما بوت ويار. بسرنا ايتماتنغ نقول إلا بس، الله يحسن عاون، ولكن ايتماتنغ غيني دين الصبر. غيني دين الصبر. غيني دين الصبر، ايتماتنغ غضو ميني غوار نسيرت. ومرة ثني ذا زمر الضباط زدر خدمتي. حتى في شي ما نيش تمويلات، مرة ذا سيلا تخدم، والله ما ذي يخدم. يقوا سهلة. يقوا سهلة. معقول مزيان. تعجيبة سهلة. روح تسغر شي حاجة شايت. والله العظيم ما صح. يجنب سير تقينت. والله إلا يجنب سير تايت مثلا غير تا هو. ايوا، من غير كذا شهيد النخ. اتو ربي شوية نهار ان شاء الله. غير خوضه. اتوري كذا سنديني الخوخ النيت، تبارك الله، كلشي موجود. الشهدية، ما تورا ما يتمثلون، يا. اويد، اويد. اويد الخوخ النيت. اوه، رمشمشنا. تبارك الله. قوم ايتماتنغ احسن qualité مشماش غانغ ديت ماثر. احسن qualité، احسن qualité. يا قثيت ماثر. احسن qualité غانغ الشين ديت ويربز واحد سواحد سيموا. يروبا. ميت قاف. وهي. أوه، في وضر اليمان. غار اليمان، توحدي تيارة ماشي. تروح ايتماتنغ غار اليمان. ثم يعشقيت وين السيد نعين. مسكين. تقيس دي شي كسيت، يعشقيتو فوضري. عشان ما راهي مثلا بنادم خيتي ديال الخارج يعشق الخوضات نتماط النص. وتجيبوها غاوم ذيني بو الخوضات، غاوم ذيني الخوضات. ولكن ثم الخوضات نتماط غايت مثلا تسيرين غير. توزع عاود ايت مثلا غوا. هو خدت وين مرخو خلاص. شحال يقا وشاهد؟ يقا 36 دورو ايت مثلا. أوه، شحال يقا رباخوخ نعم؟ 1400 ونار. 1400. ها قوميت مثلا عاود qualité نباقوق. تورا منيخ. و qualité مثلا 1400، ولكن قا ما تسمي الماكلة ذا يسنى. Gid-asen ccahdiya. Cḥal tga ccahdiya-nni beɛda? Ccahdiya 30 duru. Ccahdiya tga 1500. Ha? Iwa, taɣzar ya lxayrat. Lxayrat n Sidi Ṛebbi lɛalamin mawjud. La, ɣa cwi cwi txac. Lmuhim, ad asen-nini min xsen mawjud. Waxxa, wenni zeɛma ẓẓu cini, wenni ɛadi waha. Mecḥal igga wenni tati, mecḥal? 1400. 1400. Wa iruba, wa. Iruba, iruba. Iruba, a aytma, wallah ila iruba. Ad ikka Ṛebbi lbaraka. Iwa, ǧa Ṛebbi cwiṭ n ṛṛezq, ncallah, a cayid nneɣ wa. Ncallah tiri ij n ḥarakat cna. حفظك الله. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi a cayid. Ha, qawm, Ɛezzi Ɛebdellah, tbarek Allah, tumaṭic tsettef. Nhar-a tumaṭic tehwa-d cwiṭ. Cḥal tegga? 6 n ddrahem, 12 duru. Wa, ṛeḥmet ɣir-i a ṣaḥbi, mi kinu yuɣ. 12 duru, aytmaten, ha. Tbarek Allah. Ala tecna. Aḥuri maca yeɣra, a ɛemmi Ɛebdellah, aḥuri yeɣra. Sufyan, min d acu ɣa iniɣ, ncna-nni, zuḥ nǧawma, tij Sidi Ṛebbi, tiri di Biljik. Tiri di Biljik, nteggas ij n ttaḥiyya, ad t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ncallah. Taḥiyya tameqqrant. Nteggas ra ncini ij n ttaḥiyya. Ncallah, ya Ṛebbi. Nck si aḥuri. Taẓi lxarat. Inna 240,000, netta yemken ad yaweḍ ar 200,000. Maɛlic, 40,000. Maɛlic, maɛlic. Wa nteggas ttaḥiyya fi Ṛebbi, ncallah, yeɛni Ṛebbi ad yarzeq, ncallah. Aqawm iqal cwiṭ familya, ifeqqed uma-s. Mecḥal ma zi ɣa iɛawen, mecḥal ma. Ɛezzi Ɛebdellah. Mecḥal ma zi ɣa iɛawen bnadem. Lḥemdulillah, meskin. Meskin. Wa tumi qqan cwiṭ n tawmat. Ncallah ya Ṛebbi. Ad ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ncallah. Amin, ncallah taɛala. Ncallah ya Ṛebbi. Tsemma, lmuhim, neccini xsen nger xa ij kununi. Ncallah, ncallah. Wa dinni walu. Wa dinni walu. Ncallah. Ɛemmas ad nqeɛɛed. Ɛemmas ad nqeɛɛed, a Sufyan. Nican, nican. Ha, xawa aytmaten, min ɣa zda, cwiṭ n lmecmac, cwiṭ n rxux, cwiṭ n ddelliɛ. Rxux a ḥuri, lemliḥ igga ttaman, Ɛezzi Ɛebdellah, xa teẓriḍ. Aḥuri lemliḥ igga ttaman. Acfa ya Sufyan, inu-nni, smitu-nni. Acfa-yas bnadem-nni ɣac. Min umi izemmar a ṣaḥbi, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Cek temɣat waha. Iwa ṣafi, cek temɣat waha, ṣafi. Allah ixlef, la yejɛel ci baraka. Tar ṣṣeḥḥet. Tar ṣṣeḥḥet, Ɛezzi Ɛebdellah. Kečč iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ac d-iwa Ṛebbi min tmenniḍ, Ɛezzi Ɛebdellah, ncallah. الجالية المغربية، نعم سيدي، مرحبا بكم، مرحبا بكم، غا ثموانو. Ncallah, Ɛezzi Ɛebdellah, ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Lḥemdulillah ya Ṛebbi. La kulci iṭaḥ, iṭaḥ, wallah. الحمد لله. أفضل الخيرات مولانا. 5 دراهم، 5. تبارك الله. الدليعة قياس، الدليعة 3 دولار. ايوا، ايوا، ربي يرزق عزي عبد الله وها. تبارك الله. الدندون، ها. الدليعة مثلا غادي يستكثم موتة في ذي الدندون. دندن، سدي الحلاوة. سفيان وقيا 40 سنة جداني. لا، السلعة زعما لا شكل. اش اغل؟ كاين مثلا مي روح كسي غدا حوريني، كسي خيت سي طاوين واه. نيغ ساق واحد داي دوي. ايوا، السلعة حوري جا المليح، صافي، واه. سفيان. اش يحفظ سيدي ربي. تحياتي، شكرا. بارك الله فيك. محمد المليح، المليح، محمد، المليح. كون هاني، كون هاني، كون هاني. مين داس نتقيد نهار ذاني ساس؟ تبارك الله. شحال يقا ما كاين الثمن؟ واه. ايواني، واه. مش سقاني، واه، بوعاك؟ مش سقاني يسموني ناس؟ قنطالون. بطيخ ن العام. مزوق وانينات. فانا ما يتفضل غني مزوق. اش تغير خمي يقص، سبحان الله العظيم. محمد، اش تغير خمي يقص. والله الا تغير، سبحان الله العظيم، خمي يقص. واني تاتي بشحال يسق زا. زا شحال بطيخ، واد qualité. واد qualité، وين ديها قد مي، كي اثنين qualité. عاد يسون غني كنش غير اناناس، ميلون. ولكن شي تعجبي ميلون يوما. شي تعجبي مثلا ميلون. شحال سكري الدليع؟ 4 دورو. ما عافاك. تبارك الله. ها؟ لا، 3 دورو ولا تاريخ شا. يا يلقى 5 دورو، يا يلقى 4 دورو. ما عندهاش قا. شحال غنقيوها؟ ايوا ذي قابي البركة ان شاء الله. المهم الخيرات موجود ياك. الخا موجود تبارك الله. ايوا دوار بي شوية نارزق ان شاء الله. دوار بي شوية مين نتمنى. محمد ينوض وني انت. اشي جار بي تحياتي. عمي علال. ما مش تجي مليح شانيخ. بخير. صحة مزيان جا عمي مصطفى. عمي مصطفى مليح شانيخ. بخير. ايوا ما مش نهار يعجبهم شي الحال. ايوا الحمد لله. الحمد لله، سيدي ربي، زيادة. الحمد لله. Ma ɣar-s lḥemd i Ṛebbi lɛalamin. Neḥn waxxa. Xeṣṣ bnadem ad yeḥmed Sidi Ṛebbi lɛalamin. Iwa, taṣṣeḥ. Mi s-nleqqa ɣir beɛḍ lixwan, taṣṣeḥ. Wa. Mani lfirasa nhar-a tewt fi? Lfirasa tameẓẓyant, wa. الله أعلم ماني زي الشوان. Wa tessin ca, ida tufit di ssuq ca tesɣit-t. Cḥal iga, 20 duru? 30 duru. 30 duru. Neqqan Arrif, neqqar-as Arrif. Awi-d a sidi umi n Arrif. لا، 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 لا. لا، لا. لا، لا. هكا. Lweqt ad neǧǧa, lḥemdullah. Lḥemdullah, Ṛebbi ikrem xaneɣ lexzan. Asrem, melmi ma ixeṣṣ asrem. Ecc d rewziɛt, ecc d yaziḍ, takrict. Qa lwesṭani yeɛdun tuɣa zi 15, ma 16, 4 usamar. تبارك الله، الخيرات. Cḥal iga nhar rebɛa xuxa? Nhar rebɛa xuxa, kif ma tebɣiḍ. Rxux, cḥal s-tgid cek? 30 duru. تبارك الله. Ntum tehwa cwiṭ nhar, la? 14، 16 duru. تبارك الله. Mamec tufid ttaman uḥuri aseggas-a, zeɛma ṣṣaraḥa? Rxa mujud. Walakin rxa mujud, walakin iga ttaman. Wa ttaman, yeɛni, a xuya, zzeɣt 200,000 g uḥuri. 200,000, yeɛni, zzyada, a xuya, zzeɣt. 200,000؟ Wah. إيه والله، نتوما كان الزغت 300,000 و 500,000. Wah. Walakin man ssabab ijja zzyada-ya, a xuya, ijja? Rɛarif. Rɛarif. Rɛarif, rrbiɛ wa yeddi ca, xs meskin. Awa. Ma maɛrif yedda rrbiɛ. Yaxi feddaḥen marra, ijjen ad yaḍer seg aḥewri g uzyen, ijjen seg tafunast nniḍen iduz g uzyen. Ha? Nic. Wa yeddi ca min ɣa ɣaǧ, bessif. Kuni ɣa ǧǧa cwiṭ n lmadda, ifka 100 neɣ 200 uḥewri, ḥasi tettinna. Aḥsen ɛawen. Cki gas ɣar 1000 frank. 100,000. شوف، واخا. Ruḥ ɣas, ruḥ. Ruḥ ɣas, ruḥ. Ruḥ ɣas, ruḥ ɛemmi. Cuf a Sufyan, min teggir g unẓar, min yeǧǧa unẓar iterxa. Unẓar car, nxeddem, الحمد لله. الحمد لله. إن شاء الله، إن شاء الله. Yallah, d wani nesɛa. لا، لا، معليش. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Yallah, ruḥ ɛemmi Ɛellan, ruḥ. Qa yetraja-c ɛemmi Meṣṭafa. Llubiyat-nni ad teg tnint di rɛid. Ad teg tnint, ha? Ad tiɣra cwiṭ. Ad yawi qbel rɛid. Ad yawi qbel rɛid, ya. La walu, la wa tiḥmi ca, la nican. Ad yečč cwiṭ qbel. Nican. Nican. Ɛawed baṭaṭa, ad iseɣ ɛla tasiɛ. Nican. Rebṣel. Wali ɣaddi ci ḥaǧa di meẓyan. Nican. S lweqt ihwa, ḥaliyat mdiyat, cwiṭ marru, cwiṭ kada. Wah. Wada nani lḥesran. Wa ǧiban hani lḥesran, nican, wah. Iwa, neccin qa rebda teɛjeb-aneɣ lḥesra. Iwa, ha lmuckil. Ha lmuckil. Ɛemmi Meṣṭafa, ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, tcekkar s waṭas, gas ntaḥyi marra. شكرا. والسلام عليكم. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, u zzay-s aytmatneɣ g tijj lxitam u hamisk, ijj n taḥiyya tameqqrant i aytmatneɣ mani ma ǧǧan, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.